Bore da iawn I chi gyd a croeso cynnes ato ni fan hyn I gylch y gwartheg. Mae cyffro'r cystadlu wedi dechrau a ble well I ddechrau na gyda'r gwartheg Dion Cymreig ynddo fe. A dwi'n cael cwmni Rhys Davies neu Rhys Wain Fach o Lanegrin. Bore da Rhys, croeso ato ni. Diolch i mewn, bore da. Wyt ti'n cael modd I fyw yma fo'r gwartheg Dion Cymreig. Dyma sy'n agos at y galon di. Ie, wel, rhaid gen ni adre, so rhaid diddorol I weld beth sy'n yma. Ac yn Lys Genad ar y gwartheg Dion Cymreig eleni, siw mae'n mynd gen ti hyd yn hyn? Ynddi, da iawn. Wan dwi'n dechrau rili, ryw 2 fis mewn i'r swydd, so mae fi'n prysur o wan dros y sio yma. Beth yw gofynion te y swydd fel Lys Genad? Wel, hyrwyddo rili y bryd a jyst gweithio falle efo rydwyr iau, tebyg I fi, a jyst wneud cwbl o bethau yn y sio fel gyda I rhywbeth bob dydd yn ôl yw. Sut wyt ti'n gweld pethau te yn y gwartheg Dion Cymreig ar hyn o bryd o ran y niferoedd? Mae'r niferoedd ar I fyny yn y sioe eleni, ond o ran y pobl ifanc sydd yn dod I fewn i'r bryd a'r brydwyr newydd? Wel, mae'n edrych rhaid da, so mae yna lot o boes o fela, merched cyn ar hyn o bryd, so dyfodol reit disgler, swn i'n gobeithio. Gobeithio wir ynddo fe, a sôn am y dyfodol, wel, y teirw ifanc sydd da ni nawr yn y dosbarth cynta yma bore yma. Mae yna 5 tarw bach ifanc, teirw wedi geni ar ôl y cynta o Ionawr 2018. Fel wedi 5 yn y dosbarth, beth am y safon yn gyffredinol te? Ynddi, mae safon da, mae'n does Coroteg. 5 tarw ifanc useful. A mae yna sawl gwyneb cyfarwydd iawn yma bore yma. Doug Rowe Botham o Bontryd Fendigedd, dyna I fab Efan fyna, 2542. Maen nhw'n gefnogol iawn i'r sioe fawr a sioe yn gyffredinol hefyd. Ynddi, chwarae teg, maen nhw'n dangos yn aml dydy, bob blwyddyn yn ôl yw. Beth am y tarw bach ifanc yna, rhyw 13 mis yw hwnna nawr sydd gyda Efan yn ei ddwylo? Ynddi, mae'n daro reit useful, ynddi, a reit wastad. Asgwrn reit da, mae'n symud yn daclus. A der I ni sôn nawr te am y beirniad. Dyna fe Hefin Evans, eithin fynydd tal y bont. Rwy'n wyt ti'n reit gyfarwydd ag Rhys? Ynddo, dwi'n abod o. Diolch yn byw yn Dyffryn ar Didwy, a wedyn mae o'n bell ohona I. Wyt ti wedi sôn am yr un sydd angen mewn tarw ifanc, yr un peth fydd am hwn i'n chwilio am hefyd y bore yma? Ie, mae'n siŵr rhywbeth tebyg. Mae pawb yn olew yn edrych am asgwrn, symudiad, jyst bod nhw'n rhaid wastad yn gorfforol a dipyn o ddyfnder. Lled a top line yn dde, mae gyd yn bwysig. A mae'r teirw ifanc yma, maen nhw'n altro gymaint ydyn nhw wrth I nhw eiddfedu ac wrth I nhw bryfio. Ynddi, maen nhw'n gallu newid yn gyfan gwbl, ynddi, o'r oed yma fyny ryw 5 oed. Mae'n jyst angen edrych am potensial. Wel, yn union, potensial yw'r gair, a mae rhaid fi wedi, mae'r safon yma'n dda iawn bore yma. Mae yna 5 tarw ifanc da iawn, falle bod yna ambell I wendid mewn ambell un, ond mae'n amhosib cael yr anifel perffaith wedi'r gwbl. Wel, sa'n pasio beth, neges. Se ti'n gwffod bod yn hallt, falle se ni'n gweud bod yna bant mewn ambell I gefen, ond mae yna derw dan y canol fan hyn nawr. Hwna'n enwedig 2, 5, 3, 6. Ynddi, mae hwnna'n rhywbeth o asgwrn trwm o'n does. Pen smart dy gefyd, oes? Oes, mae. Ond yn yr oed yma, mae nhw'n dal yn tyfu, a wedyn falle bod y top line ddim o hyd yn berffaith. Wel ie, achos mae hwnna'n rhywbeth all dwetha, gall gywiro I un mewn ffordd, ynddo fe? A Hefin yn cymryd I amser. Nid wyt ti'n gweld y mynd te? Mae'n job gwybod. Mae'n siŵr falle yna... Mae'n newid y ddau yna o gwmpas. A mae nawr efo tarw 2, 5, 3, 6, sef Robin a Joe Ransom o Dref y Clawdd, dwi'n meddwl, maen nhw. Ie. Maen nhw hefyd yn gefnogol iawn i'r sioe fawr. Ddim yn dangos bob blwyddyn. Wyt ti Rhys ddim yn ddyn sy'n dangos mewn sioe, ond wyt ti yn rhywun sydd yn gwerthu, yn gyson yn seli dolgellau ag ati efo heffrod ar teirw. Sut mae'r tred wedi bod dros y blynyddoedd diwethaf yn gyffredinol? Ynddi, mae wedi bod yn dda iawn. Wel, blynyddoedd diwethaf yma, dwi'n am bod yr numbers yn codi o bobl sy'n gwerthu teirw, a wedyn mae'r prisiau da wedi bod chwarae teg. Mae'r tred rhaid bastad wedi bod a clearance o'r teirw fyd. Wel, mae ei weld yn agos at benderfyniad. Ble mae'r garden goch yn mynd yn y dosbarth cyntaf yma? Mae'n mynd I rhif 2, 5, 3, 7. Tarw eiddo Robin a Joe Ransom. Black Mixon yw enw'r tarw. Llong gwarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Dechrau da i'r cystadlu, Rhys? Ynddi, chwarae teg. Tarw da iawn.
Ac yn ail wedyn 2-5-3-5 sef Rhyddid Iosef. Ac oedd o Lyn Foxwell o Lanfair Harlech. Rhain i gyd wrth gwrs yn wynebau cyfarwydd yma yn y gwartheg Dion Cymreig. Ble fydde'r sioe gwyd heb y bobl yma sydd yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn? Ie, chwarae teg yno. Chos mae yna waith yn does? O, mae yna gorau meddwl ymlaen misoedd nhw i gael yr anifiliad i edrych o maen nhw. Ond dosbarth arbennig iawn fan hyn i ddechrau pethau ynghylch y gwartheg bore dydd Llun. Y gwartheg Dion Cymreig yn hawlio'r sylw y teir wyfenc. Ac i ni wedi cael gwledd rhys am y tro aros gen i. Mae yna dipyn o ddosbarthiad eraill i ddod. Mae yna sawl dosbarth a gweud y gwir o'n blaenau ni. Felly, aros da fi a diolch o'r iawn i ti am y tro.